Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab ntau uas tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Hnub no kuv tuaj ntsib nej no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab os, tab sis kuv tus yawg Xaiv Pov Tsab nyob rau ntawm lub zos Huab Pus sab Nyab Laj teb ntawm lub sav Pus Nyis, nws xa tau ib qho video tuaj kom kuv pab muab tso rau saum no. Yog li hnub no kuv yuav los muab nws qhov video tso rau saum no. Ua ntej ntawm no kuv thov tag nrho nej tsoom phooj ywg sawv daws tias tshwj xeeb yog cov nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas mus rau lub teb chaws Amelikas, yog hais tias nej leej twg tau hnov nws cov lus thiab tau pom nws qhov video no lawm no ces thov kom nej pab muab xa los yog pab muab share mus kom txog rau nws cov txheeb ze uas nws yuav hais los tom qab ntawd. Nws cov txheeb ze ntawd yog nws tus phauj kiag, tab sis sib ncaim tau muaj plaub lub xyoos no nws hu tsis tau xov tooj li, xyov tes tau ob peb xyoos no lawv nyob li cas lawm tsis hnov lawv moo li, ua rau nws nco nco lawv kawg nkaus li. Ces nws thiaj li kom kuv pab muab nws qhov video no coj los tso rau saum no. Yog nej cov phooj ywg sawv daws leej twg ho tau pom tau paub no ces thov pab muab share kom mus txog rau nws cov txheeb ze, thiab nws yuav tso nws tus npawb xov tooj rau saum no. Es yog nej leej twg ho tau pom lawm no ces thov pab muab share mus kom txog rau nws cov txheeb ze uas nws hais los muaj npe li tom qab no. Yog li kuj muaj lus ua tag nrho nej tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus ib los tsaug. Yog nej sawv daws pom lawm no ces ua li hais ntawd nej pab muab share mus kom txog rau nws cov txheeb ze no. Es kawg ntawm no peb los mloog nws tshaj ob peb lo lus mus nrhiav nws cov txheeb ze os. Nyob zoo nej sawv daws na. Ces kuv tham no lo lus kuv hais rau kuv yog Tsuj Pov uas nyob rau Nyab Laj teb, kuv hais rau Nchaiv Yim uas nyob rau Moos Tsam, kuv phauj Maiv tus tub uas nyob rau Moos Tsam tus niam hlob nram ntej tus tub uas nws tus hlob, saib nws nyob rau Moos Tsam, nim no Vias Cas, teb chaws Vias Cas, Moos Tsam lub, saib nws puas paub saib kuv phauj ho nyob rau Moos Tsam saib ho noj qab nyob zoo puas nyob, puas muaj mob muaj nkeeg cas los ho tham rau kuv paub, ho hnov tau lawv los nws ua tub, nws ua kwv rau kuv, nws ho pab xa lo lus mus rau los tias Ntxawm Zeb uas nim no Vaj Lug Zeb, nws saib ho mus ua cas rau cas los ho tham rau kuv paub ho nyob li cas rau cas, uas luag tias puas noj qab nyob zoo, los tias tej me tub me nyuam ho los tias sawv daws ho nyob txhij nyob txhua los ho tham rau kuv paub, hais tuaj rau kuv hnov. Ho yog hais rau Maiv Kiab uas kuv tus muam hu Kiab, tus qhov niag teev no yog kuv tus muam npawg uas hu Kiab, nws yuav txiv rau A Liab. Nws niam yog kuv phauj Maiv uas nyob rau tim uas Amelikas, uas nrog Vaj Lug Zeb nyob tim Amelikas. Nws saib puas nyob li cas rau cas no los ho tham rau kuv paub, kuv ho tau hnov. Nws tseg tau muaj plaub xyoos ntuj los tsib xyoos ntuj no lawm, kuv tsis hnov moo los kuv muaj muaj mob, kuv tuaj mus tsis tau rau teb chaws nim no xa lwm, kuv hu tsis laib lawm. No tham rau neb ob tug nus muag, Nchaiv Yim thiab Kiab, neb hnov kwv tij neej tsa neb yog ua li tias nyob rau teb chaws neb hnov los neb ho pab xa mus rau poj niam thiab nim no Vaj Lug Zeb, seb ho nyob li cas rau cas los ho hais rau kuv ua hlob kuv tau paub, kuv laus laus lawm, kuv twb muaj 80 xyoo rau xyoo no lawm. Ces hais neb paub neb tham mus rau, ua li tias nim no phauj Maiv, tus qhov yog kuv tus phauj, kuv ces lub npe uas kuv phauj paub ces hu Tswb Pov no. Nim no kuv tham meej no, ho wb los ob niag laus txom txom nyem, tej tub nyias nyob nyias tag, tej tub nyab nyias nyob nyias tag, wb nyob wb lam mus li tias nyob ua lub yaig, saib nej puas ho hlub tom los nej ho ua li tias pab lub puav nyiaj rau wb noj ib pluag los sib peem ho. Yog wb deb deb los tias tsis muaj thiab los kuv tom qab yog hais cas, tab nws tham paub hais tias kuv muaj 80 xyoo xyoo no lawm, kuv laus heev lawm ces tham rau ua li no nej Nchaiv Yim thiab Vaj Lug Zeb thiab ua li tias Kiab nej cov sawv daws paub, es nim no tham los kuv los txom nyem heev lawm, ob niag laus kuj txom txom nyem li lawm. Ces ua li tias nej txhob, nej ho hlub los nej ho tham tau paub hais no xwb, kuv mus ces tas no lawm. Niam, koj puas hais tau koj hais peb los niam?